Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 20 tarík, 5 mac, 2026, Ruwaza Azi TV torfóttun añí amár hóboror surhí. Arusur nam yus gorí hóraf ham ókkol gorédde hínor baabute Arusur official statement. Arsar hóraf maincór dhai ókkole continuously zulúm zari raikké Camp 5-ot. Hóboror kúlasa. Rohingya Solidarity Organization Arusur nam yus gorí kessú hóraf ham ókkol gorér kemor máze. Héndilla dhoilla bodhoilla human trafficking, kidnapping, héndilla manúic besa kina ókkol kessú hóraf maincé Arusur nam yus gorí kemor máze crime activity gorédde hínor baabute Arusuye officially statement or máze boyan diyé. Yíanottún hoddin age Muhammod Hashim, 30 bosór, bafor nam Dudu Miya, Kutufalong Camp 1S, Block A4. Arusur namoré yus gorí héndilla dhoilla bodhoilla sori ókkol dibo hoói human trafficking, kidnapping ókkol goijjé dé dahá giyé. Ibrahim namor fuaggúare wada di dhoilla bodhoilla héndilla sorir ham dibo hoói Ramu Penuwa eriyat lozai kessú hóraf maincóre 5 lak thiañ di besi félaiyé Muhammod Hashime. Hóraf manúic íine Ibrahimottún thiañ 8 lak thiañ adai goijjé buli zana giyé. Zibá Muhammod Hashim asé giyói dé thaimor máze Arusuttún kessú training loil. Ehón soredde thaim ibár máze Muhammod Hashim íba honó Arusur zimmadar noó, honó Arusur héndilla daitto falon goré dé manúic noó. Íba ezase Arusur namoré yus gorí hóraf ham ókkol goré dé, iín zase international law r uldha ar violence buli Arusur torfóttun ferecanir sáte hoiyé. Zibá Muhammod Hashim asé, hibáre zodi honó báiyainde héndilla forisoi gorí faillé, hibáre dóri Bangladecór hókumotor átot gosái dibolla yó héndilla zase Arusur official statement or máze boyan diyé. Muhammod Hashim íba Arusur loi honó baza nái. Íba ezase Arusur namoré yus gorí Arusur nam hóraf goríbolla buli ham iín cúru goijjé dé buli zana giyé. Camp 5-or máze Arsar hóraf maincór dhaiye continuously lagatar Rohingya maa boin ókkolor uore zulúm cúru goijjé dé híyan zase maa boin ókkole awaz tulér. Zibá Ansar Ahmod asé, hítar bafor nam Gura Miya, maar nam Fatama, híte zase Arsar uggúa senior commander, bekkúne Mastor Ansar hoilé siné. Híte zase héndilla DIB maijjí, folana maijjí, dhoilla bodhoilla, tozza mariyó maitte hotún, en hoiyóre zase beca beci Arsar hóraf maincór member, íte zase continuously Rohingya koumor uore zai zulúm gorí zar bóli Rohingya maa boin ókkole Camp 5-ottún awaz tulér. Mastor age Alikinor Ansaror logot dite ar zamaire fottí din fottí dómki der. Añí eggúa DIB maijjí de moc, fulic maijjí de moc, tore maitte hotún, tore mari felaiyum, engori dómki der. Añí tuáñra to Bangladecór bisar sai, ar zamai boccí sai. Tuáñra hon nombor kemfot? Añára Camp 5 Inai, Hobir Mazir bollokot, añár zamai nam óilde Anwar Sadek. Ó bazi ókkol, añí tuáñrattú bisar sai, añáttu dua dua goró, din mazar añáttu. Añár zamai rana goró, nitti bitti nitti siba zade, mui video tuli tuli. Bolana gaiye maijje, Anwar Sadeke maijje, engo engo añár zamaire nitti siba hana baze baze táke. Beci maiddor goijje hoilla, bollokor moc beggún niyoli, baijja tiya niyoli, nile surele belaiye de, añár zamaire antala aila kidnap gori belaiye de, zak gori. Aziyar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.